eks ta sohi tegemine on, aga popmuusika tänapäeval ongi enamjaolt sohk, nii et mida halvemad on lauljad, seda parem, seda rohkem on meil tööd. Jess, noh. Tere, mina olen Kristo Kotkas Sinusoidist ja te vaatate ProGear TV'd. Ma olen ikkagi ennekõike helitehnik, soovinud saada selliseks inimeseks lapsest saadik. Mul on hea meel selle üle, et nii kaua, kui ma mäletan, nii kaua on mind kõik võimalikud helitehnilised vidinad huvitanud ja mul ei olnud kahtlustki, et ma tahan sellel alal töötada, selle alaga tegeleda. Kui ma olin väike, astusin iseseisvasse ellu, siis oli paraku meie ümber selline aeg, kus kogu see Nõukogude Liidu vana jama oli lagunemas ja tegelikult mul ei olnud sellel alal kuskil töötada. Ma mäletan, et ma käisin siukses kohas nagu Filharmoonias, koputasin ukse peale, kopp, mind lasti sisse. Ütlesin, et ma tahaks tulla helitehnika asja õppima. Öeldi, oled hiljaks jäänud noormees, oleksite võinud tulla 20 aastat tagasi. Me paneme pillid kotti. Et Filharmoonia lõpetas. Eesti Vabariik oli alles laste kingades, tegelikult mingit sellist kohta, kus praktiseerida või üldse nagu toimetada ei olnud. Kuni ma kuulsin üks päev raadiost, et Makarov Music Management kutsub klubisse piraat. Ja tule helitehnikuks. Siis ma sain aru, et see on minu chance. Olin vist 18 või 19 aastat vana. Tormasin kohale ja oligi vastuvõtukomisjon, laua taga istus Andrus Arba, minu hilisem siis õpetaja, ja Jüri Makarov, kes ükshaaval küsisid noorte inimeste käest, miks te tahate saada helitehnikuks. Ja see kadalipp kestis ikka mitu kuud, seal oli, ma ei liialda, sellele üleskutsele reageeris tollel hetkel mingi 200-300 noort inimest ja nad kõik olid tulnud sinna järjekorda, et ka saada helitehnikuks, nagu mina. Ütleme niimoodi, et mingi aasta jooksul umbes jäi sõelale tegelikult sellest 300 inimesest ainult 3, kellest ma tean praegu 2, mina ja üks inimene veel, kes jäidki tollest ajast selle ala peale. Ehk on helitehnikud nii stuudios kui kontserditel. Tegelikult mu viimane tööleping otsene jäigi sellesse Makarov Music Managementi aega, sest et kui tema impeerium kunagi lagunes, siis ma sain aru, et väga imelik on, kui sa oled hea tööline, aga ettevõte sinu ümbert laguneb ära ja sa jääd üleöö tööta. Ja sellest hetkest alates olen ma siis pakkunud endale tööd ise, teinud bändidele heli ja teinud stuudios heli ja mingil ajahetkel on sellele tegevusele lisandunud ka seadmete ja muusikatarkvara müük. Minu taust on tegelikult nii-öelda raudvara kasutamine, eks ole, kui mina hakkasin helitehnikaga tegelema, siis arvutid olid 386, 486 protsessoritega. Ma ei tea, kes see üldse kellelegi tänapäeval enam midagi ütleb, aga see tähendab, et see arvuti on üliaeglane. Tollel ajal nagu tarkvara suurt nagu midagi suutnudki jaksanud teha. Et esimene Pro Toolsi süsteem, mis mul oli 16-realine. Ja ma mäletan seda päeva, kui sellest 16-sest Pro Toolsist sai 32. Ma mõtlesin, et yes, suck it up, linnahall oma 24 kanaliga, mul on 32. see oli nagu mega nagu upgrade. Ehk siis minu taust on kasutada analoogpulte, kõikvõimalikke analoogseadmeid ja kui tõenäoliselt teie selles saatesarjas on läbi käinud hästi palju tüüpe, kes nagu armastavad jubedalt geari, siis mina olen pigem just selline tüüp, kes armastab jubedalt tarkvara. Et mul on see geari taust kõik olemas ja väga palju minu omaaegseid probleeme tegelikult oli seotud sellega, et ma olin jubedalt geari külge oma tegevuses nagu seotud. Et tehnika, raudriistvaraline tehnika seadis minu soundile piirid. Et kui ma lasin kuskilt seadmest
heli läbi ja see oli rauast tükk, on ju. See pani sellele soundile nii kõva templi, et ma ei saanud seda enam ära. Et kõik muusika, mida ma oma olemasolevast tehnikast läbi lasin, kõlas põhimõtteliselt enam-vähem ühtemoodi. Ja see hakkas nagu hirmsalt närvidele käima. Pluss lisaks veel see, et kui sa tegid suure analoogpuldi peal mikse, siis kui sa mix logo konkreetselt oli valmis, just kui nagu oli kinnitatud, et jaa, okei, see lugu on valmis ja sa võtsid järgmise ette, muutsid selle puldi peal seadeid ja siis järgmine või ülejärgmine päev see klient helistas ja ütles, et tegelikult ikka ei ole valmis, me oleks vaja seda natuke veel teha. See oli väga keeruline või praktiliselt võimatud selle miksi juurde tagasi minna. Ehk see on ka siis, ütleme, üks põhjus, miks ma jubedalt tarkvaras miksimist ja tegutsemist laigin, on see, et ma saan loo juurde või konkreetselt tööülesande juurde tagasi minna ükskõik millal, kas või mitme aasta pärast ja alustada täpselt samast kohast teha edasi. Aga no loomulikult geari ma ikka ostan, et ega me sõltuvuses oleme ju niikuinii, aga võib-olla pigem see gear, mida ma ostan, on seotud kontsertide helindamisega ja kontsertitel parema teenuse pakkumisega. Kui kontserdi heli tegemisest ja pultidest rääkida, siis mul on igasuguseid huvitavaid kogemusi tegelikult elus. Et ma mäletan väga hästi seda hetke, kui digitaalsed puldid tulid. Ma olin üks esimesi kontsertitel digitaalsete pultide kasutajaid, kusjuures ma miksisin omal ajal sellist suurepärast bändi nagu Too Quick Start. Ja see oli ja on endiselt väga suur bänd, palju kanaleid. Ja tollel ajal, kui seda oli vaja analoogpuldiga teha, siis pool saali oli põhimõtteliselt kõigepealt seda pulti täis. Et ta oli lihtsalt nii suur. Ja kui Yamaha esimesi digitaalsete mikserite tootjaid, siis esimene Yamaha mikser oli 16-kanaline, mille ma nagu enda kasutusse sain. Bänd sinna sisse ära ei mahtunud, siis ma kombineerisin 2 pulti üksteise kõrvale nii-öelda kokku, et saada 16 ja 16 ehk 32 kanalit kokku. Ja mäletan, see soundi vahe oli nii meeletult suur, just heas mõttes hea, et kui ma analoog laivipuldilt siirdusin kasutama neid digitaalseid pulte, kajad olid head, gate kompressoreid sai kasutada nii palju kui tahtsin. Ehk mul on nagu digitaalsete pultide koha pealt päris hea taust. Olen soetanud ka mingil ajahetkel endale sellise, mis oli praktiliselt kõige kallim tollel ajal, et Eesti turul ka nagu tunda seda tunnet, et mida see tähendab, kui ma saan endale tõesti väga-väga hea tööriista, et kas mu võimed ja nii-öelda minu oskused on kinni nagu minu peas ja minu kõrvade vahel või see pult kuidagi ikkagi piirab mu tegevust, et kui ma nüüd kõige parema saan, et kas see sound ka paraneb. No muidugi ta paranes, aga ta oli lihtsalt, see pult oli tollel ajal nagu nii suur jällegi ja raske ja piinarikas, et ma õnneks töötasin tollel ajal bändis, kus meil olid eraldi inimesed selle jaoks, et pult kontserdile saaks. Ehk mul vedas, ma ei pidanud seda väga palju ise tassima ja ma hakkasin otsima, kas äkki on mingisuguseid kompaktsemaid lahendusi. Ja täna ma kasutan, see võib kõlada ka müügimehe jutuna, aga kuna ma müün Wavesi tarkvara, siis ma ka ise tegelikult kasutan seda. Pigem see müügivärk on minu puhul nagu tulnudki sellest, et mingil hetkel, kui ma kasutasin mingit pluginaid, kasutasin mingit pulte või asju, siis inimesed hakkasid ikka minu käest küsima, et miks sa seda kasutad ja kus seda saaks ja nii edasi. Ja siis üks asi nagu järgnes teisele, ma sain aru, et kuna ma nii soovitan inimestel osta mingeid asju, mida ma ise kasutan, et siis ma ju võiksin tegelikult vabalt ka selle müügiga tegeleda, kuna tollel ajal nagu keegi nagu ei tegelenudki sellega. Hetke helipult, mida ma kasutan, on Wavesi poolt toodetud tarkvara, mis sisuliselt võib joosta enam-vähem ükskõik millise arvuti peal ja see ongi su pult. Kui sa tahad, sa võid ta laotada laiali koos eeblite ja mitme touchscreeniga selliseks suuremaks füüsiliseks objektiks. Aga kui sa tahad hästi kompaktselt hakkama saada, siis mina näiteks kasutan teda a la iPadi laadse sellise viguriga, saad saalis ringi kõndida, erineva koha peal kuulata ja miksida. Geniaalne. Ja siis sellega miksin. Käin väikestes kohtades või sellistes kohtades, kus pulti ei saa nagu kuskile panna ja saan sellega edukalt oma tööd tehtud. Mõni küsib, et issand jumal, mul on Behringeri puldil ka iPadi kontroll, et ma saan sellega ka teha. Aga elu ongi olnud siiamaani selline, et ainult tegelikult sellised madala kvaliteediga mikseritel on iPadi äpp.
nagu et nendel headel pultidel, nagu sa ei saa teda iPadiga juhtida, on ju. Ehk miks see teeb nagu eriliselt ongi, et seda ikkagi saab lugeda nagu väga heaks puldiks, sest et sa saad kõiki Wave'i plugineid kasutada lives. Nendel väikestel odavatel pultidel, millel on iPadi kontroll, on tavaliselt väga piiratud võimalused. Nii, see käib mul üldse kinni. Selle jätan lavale. Eks mul neid lahedaid lugusid on ju oma, nii-öelda rääkida küll ja küll, sest et tollel ajal, kui ma kontserdihelitehnikaga tehnikuna tegelema hakkasin, töötasime ka Jüri Makarovi First PA ehk esimene PA firma ettevõttes ja selles mõttes oli see väga lahe aeg, et kõik Eestis esinevad välisartistid olid nagu ühe firma teenindada. Et ma põhimõtteliselt nägin kõrvalt kõiki Eestis läbikäivaid artiste ja nende helitehnikuid ja sain seal puldi kõrval lihtsalt nagu abimehena töötades, sain jälgida, kuidas inimesed töötavad ja kuidas sound tekib ja miks nad teevad mingeid lahendusi ja küsida ka nende käest, sest et elu on näidanud, et ikkagi nagu tegijate käest otse infot ammutades õpid kõige rohkem. Et ise võid katsetada ja proovida mingi tulemuseni jõuda, võib-olla aasta aega läheb aega, aga samal ajal, kui sa kõrvalt vaatad kedagi, kes teeb mingi liigutuse, mis on võib-olla ebaharilik, eks ole, sa arvasid, et nii ei tehta, aga tema teeb ja tulemus on jube hea, on ju. Kui naljakaid lugusid rääkida, siis jah, tõeliselt suure PA-ga ehk helitehnikaga kontserti võimendada avaneski vist arvatavasti esimene võimalus siis, kui Tiina Tööner külastas Tallinna. Aasta oli siis, enam ei mäleta. Aga see oli ammu. Lauluväljakul meeletult hea tehnika, meeletult hea tiim, meeletult hea artist ja minul õnnestus tollel ajal teha siis soojendus esinejale heli. Ja mäletan nii äge kogemus selles mõttes, et tihtipeale nendel suurtel kontserditel see nii-öelda põhibändi helitehnik võib-olla ei ole kõige sõbralikum. Tal on omad mured, eks ole, tuleb mingi soojendusesineja ka, ta ei taha sellega kokku puutuda ja see ei ole tema mure. Aga Tiina Tööneri kontserdil oli täiesti vastupidi, et kui ma läksin ka noore poisina siis sinna pulti niimoodi, palun vabandust, et ma siin tahaks teha sellele soojendusbändile heli, siis mingi vend oli ilgelt abivalmis, kohe aitas mul selle puldi, küsis, mis kanalitesse kompressoreid tahad, paigaldas mul seal, aitas kõike teha, kuni ma siis hakkasin oma heliprooviga pihta. Tavaliselt heliproov tihtipeale algab sellest, et palutakse trummaril basstrummi mängida, eks ole. Ja siis sama asi, et ma palun, löö basstrummi, trummar hakkab basstrummi lööma, ma hakkan seda eebrit peale lükkama, aga seda võimendust oli minu jaoks nii kohutavalt palju, ma ei olnud kokku puutunud varem sellega. Ma sain selle nupud ja sealt maast sentimeetri 2 nagu lahti nii-öelda avatud seda kanalit ja mulle tundus see juba jube vali, eks ole, enam ei tahtnud valjemaks panna. Aga siis see mees ütles, et mis sa jamad, pane juurde. See oli nagu harjumatu, tavaliselt ikka öeldakse, et hoia tagasi, aga mingi mees ütles mulle pane juurde, ma siis proovisin, panin natukene juurde. Pärast tuli välja, et see oligi Tiina Tööneri oma helitehnik ja ta kontserdi ajal järsku avastasin ta enda oma jalgade vahelt. Miksin seal puldi ääres, vaatan, mingi vend on jalge vahel. Vaatab mul all tülis, et ma siin seda kompressorit sul pead natuke sätin. Et kuna mul olid osad kõik oli analoog räkid olid selle puldi all, et siis ta oli abivalmis ja keset kontserti tuli mul seal natukene seda soundi timmima, et lihtsalt siuke naljakas hetk, sa ei ole tegelikult kontserdil väga harjunud, kui sa teed, et keegi on su jalga vahel. Võib-olla mõni küsib, et miks sa teed et kas sa ei suuda ära otsustada, et ole mingi live helimees või ole stuudiohelimees. Aga pigem vaata, mina ei käi maailmas ringi, et mulle meeldib Eestis elada, mu pere on Eestis, mulle meeldib Eestis olla ja ka tööd teha. Aga kui sa oled helitehnik, isegi ka väga headele bändidele, siis ikkagi pigem on su kontserdi helitehniku tööpäevad reede ja laupäev, võib-olla heal juhul neljapäev, võib-olla mõni üksikkord ka pühapäev, aga ikkagi pigem siuke nädalavahetus ja ülejäänud nädala sees sul ei ole midagi teha. Aga kuna mulle meeldib miksida, kõik stuudios või kontserdil, siis mulle tundus see eriti loogiline, et ma nädalas siseselt töötan stuudios, teen stuudiotööd ja kui tuleb nädalavahetus, siis digimuteerun selleks kontserdi helitehnikuks. Aga kui sa küsid, et milline muusika stiil mulle meeldib, siis vastupidi, mulle just meeldibki see, et mul on olnud võimalus väga erinevate artistidega töötada. Et mul see järjekord või selline
nii-öelda karjäär on läinud niimoodi, et kohe lapsena sain Two Quick Starti helitehnikuks. Ehk diskobänd Two Quick Start, tümakas täiega pop, nii popmuusika kui üldse olla saab. Aga samuti ei olnud sellest mulle küll. Ma vaatasin ringi, ma tahtsin teha midagi ägedat, kõiki võimalikke ägedaid asju. Metsatöll tõusis siis, hakkasin tegelema metsatölliga, samal ajal ka taagööga. Et mulle just meeldis see, et ma sain üks päev töötada diskomeestega, üks päev metsatölli metallimeestega, eks ole, siis taagööga, kes oli pigem süki ikkagi nagu kunsti hõnguline projekt ja bänd on ju. Ja siis selline mitme artistiga koos töö tegemine mul lõppes tegelikult siis, kui Tanel Padar ja Tanel Pandre kutsusid mind Sunny helitehnikuks. Ma olin 15 aastat about pluss miinus Tanel Padar enda Sunny helitehnik ja selle 15 aasta jooksul ma tegelikult irdusin kõigest muust, mis Tallinnas või Eestis nagu mis ümberringi toimus ja peale Taneli bändi ma sõitsin veel ka jälle mitu aastat järjest Shannoniga. See oli samamoodi siis selline ühe artistiga pidevalt töötamine. Nüüd ma olen räpi artisti elindaja, nimelt Nublu on hetkel minu klient nagu kontserdimaailmas. Ja uus töösuhe on mul selle meie kõige värskema superstaariga, Alikaga. Õige pea astub lavale, kõige värskem, kõige viimane Eesti otsib superstaari võitja Alika Milova, kelle bändimehed saabusid siia autoga, mille numbrimärk on Rock 09, nii et kisuke läks ära. Me oleme ehitanud endale oma maja siia, festival on seal, aga meie maja on siin. Asi on selles, et lava on lihtsalt nii palju asju täis, et meie kola enam ei mahtunud lavale. Pidime siia tegema oma torni. Aalikasse ma väga kusjuures usun, et tal on väga hea nagu energia ja ma väga loodan, et temast me kuuleme veel lähiaastatel palju, sest et ta on seda väärt. Hästi tuleb ja ma ei ole ammu aega tegelikult näinud sellist nii-öelda artisti, kes sõna otseses mõttes nagu kellel on tuli hinges, vaata. Ma ütlen teile kõrva siis paar asja, et võib-olla mõned asjad korraks tõmbaks läbi, eriti see trummisett on, ja? Aga turmi on kädine. Kui saaks korra bassi ja kidraga lihtsalt tõmmata läbi, et ma näen, et tuleb, siis on süda rahul. Ja pane, sa võid selle tracki ka korra käima lüüa. Ja bass on okei. Kuuleks korra kidra ka. Ja, track tuleb. Ja kidra näen ka. Keegi ütleks ka, et sinu oma kuulen. Ikka nagu ära. Öelge Aalikasse. Aalika 1-2. Ole aga lähme. No nii. Järjekordne esineja astub lavale ja mitte suvaline esineja, vaid Alika Milova, kelle bänd on põhimõtteliselt ka pandud kokku niimoodi, et toimus konkurss. Paljud vanad bändimehed, kes sinna kandideerisid, korrast kaarti ei saanud. Teie ees on ainult parimad, noored kütjad, andekad muusikud ja Eesti kõige superstaar Alika Milova, keda paljud peavad ka kõige andekamaks superstaari võistluse võitjaks. Saate ise otsustada, tema bänd hakkab nüüd rockima, paluks väike aplaus. Ma olen erinevatel sellistel kõvadel tüüpidel kuulnud tihti peale sellist väidet, et ei maksa alahinnata nagu tarkvaraga kaasa tulnud plugineid samamoodi. Et kui sa Pro Toolsi näiteks kasutad, on ju, minul näiteks ei ole absoluutselt mitte mingisugust probleemi kasutada ka Pro Toolsiga kaasa tulevad equalizerid näiteks. Minu meelest on see jumala hea. Ma saan 99% oma equalizeri kasutamise vajadustest rahuldatud koos selle sisse ehitatud equalizeriga. Mac DSP Waves
Nad on paljuski väga tegelikult sarnased, ei saa vist öelda, et nad on sarnased tootjad, kuna Waves toodab mingi 1 miljon pluginat umbes ja Mac DSP-l on, noh, ma ei tea, 10, okei, võib-olla paarkümmend. Aga need, mis neil on väga head, et näiteks selline 4-ribaline multiband kompressor Mac DSP oma, mingil põhjusel mu käsi paneb selle siia kanali peale parema meelega kui Wavesi multibändi, ma ei tea. Mõnikord on ka võib-olla see, et me tegelikult miksime silmadega, et võib-olla mulle meeldib lihtsalt selle plugina nii-öelda see interface esteetiliselt rohkem, aga ma ei oska öelda. Igal juhul seda ma kasutan hea meelega. See on nüüd Wavesi doubler, no see on, ma kujutan ette enamus inimesi, kes stuudiotööd teevad ja peavad mingist monosignaalist stereo tegema. Nende jaoks tõenäoliselt on see doubler sihuke Swiss Army Knife tüüpi plugin, mis teeb sulle kerge vaevaga monost stereo. Melodyne loomulikult, noh, see on selline meie ameti salarelv, mida kõik hästi palju kasutavad, aga millest keegi nagu tegelikult väga kõvasti nagu rääkida ei taha, sest et see on siis tegelikult see aparaat, millega me paneme ükskõik kelle laulma. Et eks ta sohi tegemine on, aga popmuusika tänapäeval ongi enamjaolt sohk, nii et mida halvemad on lauljad, seda parem, seda rohkem on meil tööd. Yes, no. Renaissance bass Wavesilt. See on tegelikult plugin, mis tekitab meile tunde, et selles konkreetses signaalis on rohkem bassi kui tegelikult. Et seda ma aeg-ajalt ikkagi kasutan, sest et mulle meeldib see bass, see libabass, mida see mina ei tea, kas ta on liba või ei ole, ma ei ole nagu väga süvenenud, sest et kui ma kuulen, et bassi tuleb rohkem, siis minu meelest ongi bassi rohkem. Et mulle ta meeldib, ma kasutan teda hea meelega. On sellised pluginad nagu see Smack Attack, millega on võimalik mingisuguse heli ataki kas maha võtta või vastupidi juurde panna. See on tõenäoliselt trummide miksimise juures kõigil minu eriala inimestel või sarnane transient protsessor on nagu tavaline tööriist. Me kasutame limittereid loomulikult. Waves on vist üks esimesi selliseid digitaalseid brickwall limitteri tootjaid, millest algas palju kirutud Loudness War, mis on siis nii-öelda sõda selle nimel, et kes suudab teha veel valjema miksi või masteri kui teine mees. Delaydega on küll selline asi, et mina võtan neid kui selliseid kunstilisi töövahendeid, et ma katsetan erinevaid ja üks aasta mul on lemmik delay, vot selline, teine aasta on mingi teine. Nüüd selle töö raames, mis ma siin olen ma üldse võtnud kasutusele enda jaoks täiesti kogemata. Ma ei teadnud, et mul ongi selline delay olemas. Mul on see Native Instrumendi complete pakett syntesaatoreid installeeritud on ja tuleb välja, et selle komplektiga kaasas on mõned efektid ka. Kogemata umbes leidsin valikus neid delaysid ja avastasin, et opa, mul on Native Instrumendi delay. See projekt hetkel, mida ma miksin, on üks saatesari, mis mõni aasta tagasi oli mitu hooaega. Praegu, kui me seda intervjuud salvestame, ei ole veel selle hooaja esimene saade ilmunud, aga varsti hakkab ta tulema ja minu töö on 70 lugu kokku miksida. Et see on nagu päris mahukas ettevõtmine. Ja selle projekti raames siis ma kasutan siukest lahedat delay'd. Jällegi omaette teema, omaette aparaat on harmooniliste moonutuste tootjad. See on nüüd see, mida siis tegelikult algselt, kui analoogmaailm nagu hakkas hääbuma ja esimesed digitaalsed mikserid tulid, kontserdi omad ja nii, siis paljud vanakooli või sellised vanad mehed, kes olid nagu terve elu analoogmikseritega miksinud, olid jumala närvised, et digitaalne maailm ei kõlba mitte kuskile, sellepärast, et kõik kõlab liiga steriilselt. See põhjus oligi selles, et analoogpuldid tegelikult moonutavad. Nad on nagu väiksed drive'i-plokid, et kanalid puldis on kõik natukene erinevad. Nad kostavad läbi, ehk kui sul on üks kanal ja järgmine kanal, siis nad ei ole eraldiseisvad, vaid nad vaikselt nagu kostavad teineteise sisse ehk määrivad heli. Ja kui sul on nüüd 30-40 kanalit, mis oma vahel määrivad, siis tegelikult mingis mõttes kuidagi nagu ümardab seda soundi ja teeb helitehniku töö lihtsamaks. Mõnes mõttes nagu miksib sinu eest.
ja kui nüüd tulid digitaalsed puldid, siis kõik kanalid olid digitaalselt, kõik kõlad summeerusid täpselt nii, nagu nad pidid ja see oli paljude jaoks liiga detailne ja liiga, oligi see sõna oli steriilne, mida kasutati. Ja siis hakkas mängu tulema selline pluginite tüüp nagu harmooniliste moonutuste generaator või ma ei teagi, saturaator või kuidas neid oleks õige kutsuda, aga tihtipeale pluginate nimedes nad on nagu mingid tape-emulaatorid ehk nad jäljendavad kas teipi või osad jäljendavadki sõna otseses mõttes mingit helipulti, analoogpulti ja digitaalses maailmas on ka neid võimalik kasutada, sa võid neid panna kas kanali peale, sa võid neid panna mingid kanalite grupi peale või sa võid panna neid masterisse. Ja ma kasutan neid aeg-ajalt ka kanalite peal, aga kõige rohkem meeldib mulle neid kasutada just masteris, sellepärast et siis ma panen nagu tervele sellele soundile, mida ma teen, selle templi. Aga nagu ennem kirusin analoogi, et mulle analoogi juures ei meeldinud see, et see tempel oli alati üks ja sama, et ükskõik mis projekt mul oli, kas rock või pop või mingi klassikaline asi, see sound nagu ikka muutus täpselt ühtemoodi. Nüüd mulle meeldib digitaalse süsteemi juures see, et ma saan ise valida, kui palju ma seda moonutust sinna lisan, tavaliselt palju. Okei, aga ongi, et näiteks minu masteri kanalis võib tihtipeale kohata neid saturaatoreid nagu mitu tükki. Et ma kasutan mitte ühte ja palju, vaid erinevaid ja natukene. Paraku on ikka nii küll, et kui ma nüüd nad siia panen ja nad siit vahelt välja lülitan, siis see sound tõesti muutub hõredaks. Selles mõttes on vanakoolimeestel õigus, et see digitaalne mix on nagu by default ehk nagu loomult on ta nagu hõre, sest et ta on puhas, tal ei ole neid piike või moonutusi seal sees. Aga loomulikult ma mingit topelt moonutus pluginaid ei paneks, kui ma tegeleks klassikalise muusikaga, sellepärast et see oleks kohutav. Et klassikalises muusikas on just seda puhtust ja detailsust väga vaja. Näed, Wavesi multibänd on mul ka ikkagi käigus, see istub mul siin masteris ja Limiter Mac DSP-lt. Ütleme nii, et ma ei ole nagu selline pluginate üksteise otsa toppi ja lihtsalt pluginate üksteise otsa toppimise eesmärgil. Mulle meeldib ikkagi teha nii-öelda selliseid kaalutletud valikuid, kuulata, analüüsida, et kas seda pluginat, kas seda tegu, mis ma teen, on nagu päriselt vaja või ei ole. Ma soovitan ka tegelikult teil, et olge analüüsivamad ja kuigi tänapäeva arvutid võimaldavad oma võimsuse poolest kasutada nagu tuhandeid ja tuhandeid pluginaid, et kas on ikka vaja teha seda lihtsalt sellepärast, et neid üksteise otsa laduda. Neid, kui sa vaatad, nüüd lähedki siia mingi equalizeri kataloogi, siis seal on nagu ja igal ühel nendel on põhimõtteliselt kuskil oma koht. Ma praegu vaatan, mul on see kompressorite kataloog, seda saab ikka mitu lehekülge siit scrollida. Et loomulikult kõiki ma nendest ei kasuta, aga vahete vahel on väga põnev proovida ja korra veel räägin niisugusest tootjast nagu pagan, mul on tegelikult nimedega natukene kehvasti. Sound Toys. Mulle meeldivad need iseloomuga pluginad, et kui sa võtad ta välja ja ta kohe karjub sulle näkku mingit soundi, et ta nagu ongi tööriist selline jäme pintsel nii-öelda, et ei ole, on olemas ju peenikesed asjad, mida paned ja arvad, et kas nüüd midagi muutus või ei muutunud, sisendad endale, et jah, muutus. Et need on ka toredad asjad, aga mulle ikka meeldib, kui paned plärts peale ja saad aru, et nüüd läks ägedamaks, tegi seda või teist või kolmandat. Aeg-ajalt tuleb endale meelde tuletada seda, et meie, kes me töötame helitehnika valdkonnas, ja kui meie juba omad väga treenitud kõrvadega ei aima, kas midagi muutus, et kas siis see lõppkasutaja, kes on tegelikult täiesti lihtne inimene, tavaline inimene, kas siis tema jaoks üldse midagi nagu muutub, tegelikult ju ei muutu. Et kui me tahame ikkagi mingit avaldust teha nii-öelda mingi heliga, siis tuleb ikka teha tõsiselt. Ja selles mõttes Sound Toys asjad mulle meeldivad, et kui sa siin ikkagi midagi nende asjadest käiku võtad, siis isegi kui sa ei ole veel peale keeranud, siis ta juba muudab soundi, ta juba annab mingisuguse värvi, mingi karakteri. Ma olen ostnud kokku vist maailma peaaegu, et kõik reverbid ja siis jõuan ikka tagasi Pro Toolsi Avidi reverbide juurde ja avastan, et need on nagu jumala hea soundiga, et ta ei ole nagu pop kuidagi kiita Avidi reverbe, see on nagu selline umbes, et see pole ju reverbi tootja või ma ei tea, aga Avidi Revibe või Avidi, kas või see kõige basicum D-verb on ju,
mina ei tea, ma panen ta miksi ja ta kuidagi alati kohe nagu istub sinna. Et paljude teiste reverbidega ma pean teda väänama nii ja naapidi, et ikka ei ole nagu naturaalne, ikka ei ole nagu loomulik. Minul Avidi reverbidega kuidagi alati veab. Masteri tegemiste jaoks on mul 2, nad on ka digitaalsed seadmed tegelikult, mis ongi nagu absurdne, et nad võiks olla võimalik asendada pluginatega justkui nagu ülilihtsalt, aga mina ei tea, mina ei suuda. Mul on siin Finalizer ja siis on üks ülivana saksa tootja SPL Loudness Maximizer ja need kahekesi käsi käes tekitavad minu jaoks nagu masterile mingi sellise väärtuse sinna soundi sisse, mida ma ei suuda pluginatega järgi teha. Sest et ma tahan mõnikord näiteks mingit soundi saavutada mitte siin stuudios istudes, näiteks kodus läpakaga ja ma ei saa, ma pean tulema stuudiosse ja lülitama need 2 aparaati sisse ja siis tegema selle liigutuse ära, sest et ainuke variant, kuidas ma seda soundi saan, on läbi nende 2 junni. Uskuge mind, ma olen proovinud. Ma olen ostnud, demonud neid masteri igasuguseid jurakaid ja aga eks me oleme nagu harjumuste orjad ja mina nagu igapäevaselt ikkagi üritan nii-öelda mugavustsoonist välja tulla ja katsetada uusi asju. Kuna te siin juba olete ja ma mõtlesin, et enamus sellised saated ja asjad, seal nagu näidatakse niisugust õudselt glamuuri, et kõik on nii ilus ja uhke, siis ma mõtlesin, et kui te siin juba olete, et ma tegelikult näitan teile, kuidas siis nagu päriselt ka asjad käivad, et mul on linnas küll need suuremad stuudiod, kus on nagu värvilisi tulukesi ja suuri kõlareid ja värke, aga tihtipeale päris töö tehakse ära siin samas kuskil kodus, sõna otseses mõttes magamistoas, et sa ei pea olema nagu täielik algaja, et magamistoas tööd teha, et ma olen juba, ma ei tea, mitukümmend aastat seda tööd teinud ja nagu te kohe näete, toimub tegevus ikka magamistoas ja ma olen seal viimase paari kuu jooksul miksinud üle 70 loo ja teinud masterid. Me kolisime siia 1,5 aastat tagasi, siis sai tehtud remont ja see tuba tehti tegelikult algselt plaaniga, et see oleks nagu külaliste magamistuba, et kui mõni sõber tuleb külla ja tahab pikemaks jääda, näiteks ei viitsi, on paar õlut teinud ja nii ei viitsi koju minna, et siis oleks nagu koht, kus olla. Ja mingi hetk, kui ma avastasin, et mul oleks vaja kiiresti paar tööd kodus ära teha, et ei tahtnud suurest toas ja niimoodi ei tahtnud nagu teisi inimesi segada, mõtlesin, et panen korraks laua püsti siia. Panen korraks laua püsti, panen korraks arvuti laua peale, teen töö ära, et ei sega ülejäänud perekonda. Ja nüüd mul on mingi 3-4 kuud põhimõtteliselt, no ma luban, vaadake siis korraks ja sisse, see on päris huvitav, näed, seal on Krossi kiiver, siin on see külaliste voodi, mille madrats pole veel elu sees siia jõudnud, siis mul on mingi Krossi varustus siin. See räkk, mida sa praegu filmid, see on siis põhimõtteliselt selline outboard gear, ilma milleta ma oma tööd tehtud ei saa, et ma päris arvutis nagu kõike valmis ei suuda teha, et mul on ikkagi vaja ka midagi väljast poolt. Aga see on siis nüüd minu töölaud. Kõik on, iga asi on siin väga konkreetse koha peal. Endalegi üllatuslikult 2012 aasta MacBook Pro. Ta on tegelikult mul arvete tegemiseks, meilide saatmiseks, kõigeks selleks. Aga paigaldasin oma Pro Toolsi siia peale. Installeerisin oma pluginat siia peale. Ja nii veider, kui see ka ei ole, siis ma saan nii vana arvutiga väga keerulised, või mis väga, nagu ikkagi suhteliselt keerulised miksid, masterid, kõik asjad tehtud. Ehk selles mõttes võib ikkagi öelda, et arvutitehnika on viimased 10 aastat olnud ikkagi juba nii kiire või kõrgel tasemel, et muusika tootmiseks on ikkagi tänapäeva arvutitest küll ja veel. Ainuke asi, mis siin on, meil on küll ventilatsioon olemas, aga ilmad on nii kuuma, ma praegu vaatan seina pealt, siin on 29,5 kraadi. Et siin on nagu päris palav. Ja mees, kes selle maja kunagi ehitanud on, mina ei ole seda teinud. Mingil põhjusel otsustas, et jube kihvt on teha maja, millel on klaasfassaad ja aknad ei käi lahti. Ehk meil on siin palav ja eks siia tuleb kliimaseade installeerida. Praegu seda ei ole, ehk siis kujutage ette, tegelikult istun ma siin niimoodi, et mul ikkagi ei ole praktiliselt üldse riideid seljas. Ja miksin
ja teen superhitte, mida te raadiost kuulate. Päris karm, aga nii see käib. On olemas Yamaha NS10, mis on olnud 100 aastat nagu maailma nii-öelda enim levinud ja vanasti olid nagu kõikides stuudiotes. Siis kui mina alustasin, mina mõtlesin ka, et noh, siis peab ostma NS10, ostsin NS10 ja need olid lihtsalt kohutavad. Praegu paljudele see jutt ei meeldi, aga minul oli täpselt selline elu, et kui minul olid NS10 ainukesed monitorid stuudios ja kui mina nendega miksisin, siis ma nägin meeletult vaeva ja ükskõik, kus ma seda miksi üle kuulasin, autos, sõbra juures, kodus, mis iganes kohas, siis minu miksid olid väga halvad. Ja kui ma tulin NS10 äärde stuudiosse tagasi, panin selle sama loo uuesti mängima, siis kõik oli perfektne. Nii et mina ei saanudki NS10-tega sõbraks ja see oli minu jaoks nagu mitu aastat õudus unenägusid, sellepärast et ma ei saanud öösel magada, sest et mu lood kõlasid nii halvasti kogu aeg. Sellepärast ei näe ka siin NS10 enam. Ja need kõlarid ma avastasin, need olid tegelikult kunagi ühes teises stuudios. Ja ma läksin sinna juhuslikult sõbraga umbes juttu rääkima ja siis ta lasi mulle mingit muusikat ja ma istusin siia nende kahe kõlari vahele ja mul kukkus karp lahti, sest mõttes, et ma kuulsin kõike, ma kuidagi armusin, see on nagu siuke armumise hetk oli, et ma nagu sain aru, et need on täpselt need monitorid, mida ma tahan endale. Ja too hetk, kuna need olid hoopis tees stuudios ja siis kui ma internetist vaatasin, mis need maksid, siis ma sain aru, et ma ei saa neid nagu mitte kunagi. Ja läks vist mingi aasta või paar mööda ja väga kurb küll, aga samas tore, et nad lõpetasid, see stuudio lõpetas tegevuse ja kõlarid läksid müüki ja ma kohe jooksin, ostsin need ära ja nüüd ma olen ikkagi väga kaua aega just nende Dynaudio akustiksi monitoridega teinud kõik nii-öelda kriitilised tööd. Teises stuudios ma salvestan enne kõike bände ja seal on jällegi 2.1 Geneleci süsteem. Ma olen nende kõlaritega ka seal väga rahul, kuigi ma nendega mikse ja mastereid seal ei tee. Kuna see on niisugune võimas süsteem koos suure suppariga, siis mulle just meeldib, et kuna ma salvestan seal bändi ja kui bänd on just teises ruumis oma mängimise lõpetanud ja tuleb foonikasse üle kuulama, siis ma saan nende Genelec'idega nagu päris kõvasti neile lasta ja nad bänd siis saab selle kaifi nii-öelda sellest, et bass müdiseb korralikult ja Genelec minu jaoks on täpselt siuke nagu muusika kuulamise kõlar, aga mingil põhjusel ma ei ole saavutanud Geneleciga sellist kontakti. Ma kuulen, et see on nagu hea, aga ma ei saa aru, et kas seal on nagu mingid vigu, mis vajavad parandamist. Aga kui ma siia nende Dynaudiota ette istun, siis ma nagu saan aru, kus on vead ja mis vajab muutmist. Ma tegelen ka kõrva sisse valatavate klappide müügiga ja kasutamisega. Tegelikult see kõrvamonitoride nii-öelda müük oligi ajendatud ennekõike sellest, et ma tahtsin ise teada, et mida see tähendab, kui osta endale custom in-ear monitorid. Et kas nad on tõesti väga head, kas nad on keskmised, kas nad on võib-olla ei ole nendel üldse eriti mingit vahet. Ja siis ma lõin suhte ühe in-ear monitoride tootjaga, mis viis selleni, et ma sain aru, et nende sound on ka suht ühesugune, ühel brändil. Nad on küll erinevad mudelid, aga ikkagi konkreetselt üks sound. Ja see mind ei rahuldanud. Nüüd tänaseks päevaks ma tegelen 3 erineva ettevõttega. Miks ma üldse räägin praegu kõlaritest, nendest in-ear monitoridest on see, et mul on praegu 3 brändi, mille kõiki mudeleid ma tunnen. Seal on väga erineva hinnaklassiga klappe ja üks nendest, umbes ma ei tea 20 mudelist, on nüüd minu kõrvas nii hea, et ma saan teha kodus mikse. See on minu jaoks, et ei kujuta ette. Ma elan sellest stuudios, kui me praegu istume tänaseks päevaks mingi 15 kilomeetri kaugusel. Ja mul oli väga vaja saavutada selline võimalus, et ma ei pea kõiki mikse ja kõiki asju alati siin stuudios tegema. Ma väga tahaksin mingeid asju või mingeid parandusi või mingeid asju kodus teha, et ma teen kodus läpakas lahti, teen ära ja niimoodi, et ma võin ka nagu mürki võtta, et see kõlab hästi. Ja nüüd ma olen selleni jõudnud, ma korra käin toolist väljas, lähen kotti, sellepärast, et mul on need klapid ka kogu aeg kaasas. Nii. See ei tähenda, et need konkreetsed klapid just teile sobivad, aga mul on metallist karbi sees. Keeran lahti see hääl.
see ilu. Vaatage ilus. See on nagu sädeleb peal kõik. See välimus on tegelikult jumala savi. Oluline on see, et teie, kes te ka igatsete endale monitore, mida te saaksite kogu aeg kaasas tassida, ma soovitan teil pöörduda selle maailma poole, vähemalt tulla. Minu juures saab demosid käia lihtsalt niisama ka kuulamas, et ennast nagu kurssi viia. Et see, ma ei ütle, mis tootja ja ma ei ütle, mis mudel see on, aga need klapid on, siin on 7 elementi ja see on 5-ribaline ehk kogu sagedusala on jagatud 5. Selliseid tootjaid ja klappe väga palju ei ole, kes on 2-ribalised, on 3-ribalised, siis mõningad kõvemad asjad on 4-ribalised, need on konkreetselt 5-ribalised ja minu jaoks nagu täiesti, ma olen täiesti hämmingus, kui hea, et ma saan teha nendega kodus niimoodi mikse, et ma panen siin käima. Ja see on täpselt nii, nagu ma oleksin ta teinud siin. Et see võimalus on olemas, see ei ole tänapäeval enam võimatu, et sa töötadki läpakas pluss siuksed väiksed klapid, et isoleerivad sul kõrvas selle heli korralikult ära, et laste kisa, naise kiitmine ei sega, kuuled ainult muusikat ja teed oma tööd arvutis. Tegelikult meil Eestis on ju ülihea seis tegelikult laivi varustusega. Meil on meeletult palju firmasid, kes kõik suudavad korraldajatele ja artistidele pakkuda nagu super häid neid PA-süsteeme. Mis meie jaoks tähendab helitehnikutena on see, et tegelikult meie töö on tänu sellele, et meie tehnika on päris hea, on muutunud palju lihtsamaks, sest et tegelikult heade kõlaritega head kontserdisoundi saavutada ei olegi üldse keeruline. Et nii-öelda hea helitehniku tunneb ära ikkagi enne kõike sellest, kui ta suudab just kehvast kõlarisüsteemist, võib-olla mingist ööklubist, mis ei ole väga ammu uuendust saanud, tegelikult selle bändi nagu talutava heli kvaliteediga kuuldavaks teha. Ma tahaks kiita kõiki meie rendifirmasid ja asju, kes on meeletult investeerinud sellesse maailma tasemel tehnikasse, mis siis on meile kasutada siin igal pool. Kui te küsite, et kas mul on midagi oma töö üldse sellest ajast meelde jäänud, siis tegelikult mul on meelde jäänud üks nädal, mis ma üldsegi veetsin Eestist ära ja ma peaaegu et pool kogemata kuidagi sattusin tolleaegse Venemaa tippartisti helitehnikuks 1 nädalaks. Et minu tuttav, kes juba elas aastaid, kes oli Eestis, kolis ära Eestist Venemaale, sai seal kuulsa vene artisti helitehnikuks ja tänu sellele ta tegi oma tööd hästi, tekkis tal mitu artisti korraga. Siis tal tekkis selline hetk, kus ta pidi 1 artistiga sõitma riigist välja ja tal oli vaja teise artistile mingisugust asendusmeest ja ma ei tea, miks ta võttis minuga ühendust Eestist ja kutsus mind Moskvasse. Ma olin suht noor, ma ei ole piinlik, aga ma ei mäleta aastat, millal ma seal käisin, aga ühesõnaga see oli Zemfira ja Zemfira esimene album. Nii et ta oli just nagu tuhast või tühjast kohast tõusnud või tõusmas. Ja jõudsin Moskvast, ma lihtsalt teadsin, et mingi Zemfira, ma lähen teen talle heli nädal aega, midagi ei tea, jõudsin kohale, võttis mingit vastu selline tukene bandiidimoega mees, kes viis mu autosse, sõnagi ei rääkinud, oli täitsa vait, mina istusin taha istme peale ja autos mängis raadio, mingi kohalik popraadio. Ja siis seal oli mingi top 10 ja selles top 10 saates oli 5-6 lugu oli Zemfira selles hetke Moskva mingis edetabelis. Ma sain aru, et vau, et ma olen vist sattunud mingisse kohta, kuhu ma ei arvanud, et ma võiks nagu sattuda. Ja ma olin nädal aega sõitsin siis nendega niimoodi, et baas oli Moskvas, iga päev oli lend kuskile Venemaale, oli kontsert ja tihtipeale oli siis niimoodi, et oli päeval oli selline jäähalli kontsert suurele massile, panime asjad kokku, jõudsime sealt veel ööklubisse, miljonäridele mängis veel öösel, on ju, ja siis päris öösel kuidagi sõitsime, kas olime natuke paar tundi hotellis, öösel jälle nagu, et see oli nagu vau, et kui sa oled kogu aeg Eestis töötanud, põhimõtteliselt meil on klubisid paarkümmend, kus me siis
nende bändidega tegelikult iga aasta tiirutame ja niimoodi võib-olla aastaid järjest, et noh, töö muutub küllaltki rutiinseks. Selles mõttes oli nagu väga huvitav ja väga nagu põnev sellise tõusva vene artistiga nädal aega veeta oma elust, näha seda, ma ei tea, see oli kõik oli kuidagi üle võllina, et kõik, kui viidi sööma, et kuidas see kõik nagu toimus ja samamoodi see tehniline baas, noh, see oli küll nii palju aastaid tagasi, et see oli tegelikult naljakas, et see oli küll selline väga tugev vene artist, aga see oli ikkagi tema esimene aasta nii-öelda, esimene tuur või midagi, et me nägime ikkagi selliseid naljakaid kõlarisüsteeme ja naljakaid lahendusi, aga kõik tuli ära teha, sest et rahvast tuli meeletult, vene inimene väga emotsionaalne ka, elas meeletult kaasa ja noh, seda fännlust oli seal ikka väga palju, on ju. Oota, lase mõtta, mul peaks olema kuskil roadi mikreid. Nii. Ei ole. Oppa! Mingi hetk oli vaja kiirelt midagi soetada ja tegin kiire AB testi mingitele žuuridele ja nendele ja ma mäletan, mis mul veel seal olid. Ja need võitsid. Nagu heades maailma stuudiotes on ehitatud juba sisse spetsiaalsed kajaruumid ehk reverbikambrid. Ja minu teada Tallinnas või Eestis ei ole nagu veel ühtegi stuudiot, kuhu seda oleks teadlikult sisse ehitatud. Aga meil juhtus see kogemata. Ühesõnaga tegime, eks ole, siia puhketoa ja siis tegime siia selle kööginurga ja siin kööginurgas juttu ajades, niimoodi tuleb siia poole, näed, järsku kuuled, et kuskil kajab. Ja siis avastasime, et siin on lagi alla toodud, aga siin siis selle lae ja noh, päris nii-öelda teise korruse lae vahele jääb paras paarimeetrine betoonist ruum, mis siis, millele avastasime ligipääsu siit. Ja nüüd, kui sinna üles minna, sa juba näed, et mul on siin statiiv ja mul on seal mikrofon valmis pandud, et kui me trumme salvestame, kui me seal suures ruumis trumme salvestame, siis me laseme helil nagu siit uksest siia sisse tulla, seal kajama hakata ja võtame siis seda sama kaja mikrofonidega üles ja nii naljakas, kui see ka ei ole, siis seda trummisetile juurde miksides on see kaja nagu jube hea. Kui vähesed tehnikud, kes ei ole kunagi ruumi üles võtnud, ei teagi seda, et kui palju see ruumi maikimine trummisalvestuse puhul juurde annab. Et see vahe on tõesti nii suur, et nagu demo ja siis nagu päris asi. Noh, paned kanad kinni, nagu läheb nagu, sound kaob ära. Et see on lahe ja kunagi, kui peaks mingit uut stuudiot tegema, siis, või siit ära minema, siis seda ma jään igatsema kõige rohkem, seda kambrit või seda võimalust nagu erinevaid sounde korraga üles võtta. Aga mul on juhtunud tõesti, kui ma mõtlen, mul on tegelikult praktiliselt karjääri jooksul mõnid üksikud viparased, üks kord on juhtunud Yamaha digitaalne mikser, mis on tuntud kui üli töökindel lihtsalt minu käe all. Ta õnneks ei jäänud, ta ei surnud ära, aga ta tegi tehase seadete taastamise keset nagu lugu. Ja bändiga, see pult oli bändi oma, bänd oli ise sellesse investeerinud, mina olin selle bändi helitehnik ja ma olin keset Rock Cafe kontserti, kui plaks on see logo lihtsalt ekraani peal, vaikus, eks ole, eeblid tegid selle tšükk ja ainuke võimalus, mis ta küsis mu käest oligi, et kas sa tahad tehase seadeid taastada ja okei. Nagu ainuke nupp, mida sa vajutud, on okei. No siis oligi, et vajutasin okei. Ja see oli päris hirmuäratav tunne, kui sa oled ühe bändiga aastaid ühe sama soundiga klubisse käinud, sa oled muutunud laisaks juba teatavas mõttes, nagu see sound juba tekib iseenesest, sa lihtsalt nagu ujud kaasa ja siis ühel hetkel on sul null ja põhimõtteliselt ja rahvas vaatab kõik sinu poole, bänd mängis veel mõned sekundid nii-öelda, kuna bändil oli lava peal oli eraldi monitorpult, siis nemad ei saanud alguses arugi, et saalis on vaikus. Nemad mängisid veel, ma ei tea, minut aega nagu ilma kõlariteta, eks ole, siis jooksis lava pealt üks meie kidratehnik pulti küsima, mis juhtus. No ma ka ei osanud nagu kohe reageerida, ütlesin, et las mängivad edasi. No ja siis oligi niimoodi, et mõne minuti jooksul üritasin siis nagu tühjast kohast uue soundi teha.
Ja mis on kõige huvitavam on see, et see mõne minutiga tehtud uus sound oli parem kui see, millega ma olin aastaid juba harjunud. see on jälle tegelikult elust enesest selline hea tõestus, kuidas mõnikord, kui sa oled mingis asjas väga kinni, oled millegiga nagu väga ära harjunud ja kogu aeg kordad iseennast, et selline totaalne refresh mõjub mõnikord niimoodi, et sa ise ka ei saa aru, et vau, kui äge. Kus ma tahan olla 10 aasta pärast, küsimus on päris hea, sest et vaata nüüd, kui see COVID-i jama oli siin 2 aastat, et siis ma usun, et kõik meie valdkonna muusikud, tehnikud, kõik seal ümber on, kõik said nagu väga sügavalt järgi mõelda, et kas need elus tehtud valikud olid ikka õiged. Paraku mina ka samamoodi mõtlesin nende asjade peale, üritasin ennast ette kujutada midagi muud tegemas ja tunnistan ausalt, et ma ei suutnud välja mõelda, et ma teeks midagi muud. Sest et nagu ma siin intervjuu alguses ütlesin, olen mina üks nendest inimestest, kes on nagu teadnud, et ma tahan sellega tegeleda nagu kogu aeg. Ehk 10 aasta pärast, ma arvan, et ma olen täpselt samas kohas, võite tulla siia, kui see maja on alles, siis ma teen seda sama tööd ja tõenäoliselt tunnen sellest ikka rõõmu, sest et meie nagu töövaldkond ongi selline, et me õpime kogu aeg, et meie need vahendid muutuvad, me oleme pidevalt, kuulame, mida sõbrad teevad, räägime omavahel, õpime ka artistidelt, kes annavad meile, nii-öelda pushivad meid tegema paremini oma tööd, et see ei ole selline asi, et ma õppisin selgeks ja nüüd ma olen helitehnik või helimees ja teen seda ühtemoodi terve elu. Ei ole nii absoluutselt. Et kui sa küsid, et kas ma nagu unistan mingist tehnilisest vidinast või asjast nagu, et siis on isegi võib-olla natukene nagu nõme tunnistada, et ma tegelikult nagu väga ei unista, et ma olen mingi hetk nagu need kõige paremad asjad omast arust, vähemalt enda jaoks nagu ära katsetanud ja omanud neid ja võin öelda, et ma ka praegu oman. Alati võiks justkui nagu fantaseerida, et võiks olla see $1,000,000 stuudio näiteks. Ma tänaseks päevaks juba tean, et seda minu puhul nagu ei saa juhtuma tõenäoliselt. Ja teisest küljest, isegi kui see oleks nagu mul olemas, siis see ei oleks nagu päris võib-olla nagu hädavajalik. Et kõik need head vidinad tegelikult kiirendavad seda töötempot, et kui sa tead oma peas, milleni sa tahad jõuda, siis need ülihead seadmed annavad sulle mõnes mõttes selle kiiruse, et jõuda sinna nagu kiiremini. Kui sul on natukene kehvemad asjad, siis tegelikult, kui sa vähegi pingutad, sa jõuad praktiliselt sinna samasse kohta välja, see lihtsalt võtab rohkem aega. Ma üritan praegu välja mõelda, äkki ma ikkagi midagi väga tahan. Ei taha. Jah, ma olen tõesti olnud ikkagi bändimees ka päris suure osa oma elust, aga jällegi selline bändimees, kes on teinud seda puhtalt lõbu pärast, nagu lihtsalt selle kaifi saamise nimel, et see tunne, et kui sa lähed sinna lavale ja esined, siis sa saad sealt energiat ja see on olnud väga kihvt, loomulikult, et juba bändimees ma ikkagi olin suts enne, kui ma hakkasin mingi helitehnika figuritega jändama, kuigi juba selles 49. keskkooli prooviruumis, kus me agressoriga proovi tegime, ikkagi ma üritasin need esimesed salvestused seal ise teha, aru saamata mitte midagi, seal oli mingisugune Vene elektroonika pult, siis me kassettmakkidega tollel ajal kaasas olevatest mikrofonidest aretasime mingisugused mikrofonid, mis rippusid laest trummide kohale. Me proovisime salvestada. Et tegelikult see oli mul esimene see enda bändi salvestamine ikkagi oli väga-väga hästi puisel moel oli juba ikkagi lapsepõlves selline tegevus, mida siis bändiga oled tehtud. Aga jah, see esimene bänd oli Aggressor. Tegime päris karmi metalit. Ja samast bändist arened edasi siis siuke bänd nagu No Big Silence, mis oli ka ikkagi siuke metallse kõlaga, aga natuke sünte ja elektroonikat ka siduv bänd. Kes
tegelikult ka täna põhimõtteliselt paberi peal eksisteerib, aga me lihtsalt ei ole aastaid enam kontserte teinud, kuna kuidagi on läinud lihtsalt, oleme nagu sellest aktiivsest bändi tegemise faasist irdunud. Aga ma ei välista, et see No Big Silence mingi hetk uuesti kuidagi nagu pinnale kerkib, et võib-olla meil on seda pausi lihtsalt nagu vaja, on ju? Kunagi ei tea. Võib-olla see on ka põhjus, miks me ei ole nii-öelda kuskil nii-öelda kas Facebookis või ma ei tea kuskil mis iganes ametlikult just kui nagu bändi tegevust lõpetanud, sest et me tahame kõik nagu seda väravat kuidagi nagu lahti hoida, et me äkki ikkagi hakkame jälle veel kunagi nagu muusikaga tegelema. Aga praegu on igal juhul olnud jah, paus. Ma ei tea, kui palju veel neid minusuguseid hulle tegelikult on just meie valdkonnas, kes nagu täielikult pühenduvad tööle. Et see, mina olin siuke ja eks ma tegelikult olen endiselt siuke töönarkomaan põhimõtteliselt. Aga just hobi ikkagi omamine selle jama kõrval on ülioluline ja ma ei teadnud seda ja ma ei tunnetanud seda, ma ei tundnud seda vajadust. Kuni ühe päevani samuti bändimees ja helimees, Taavi Aavik ja temast sõbrad. Facebookis ma nägin ühesõnaga nende mingit enduro mootorrattaga sõitmise videot, mis oli kaameraga filmitud, kas pea peal või kuskil rinna peal metsas sõitsid. Ja tundsin, et kurat, see on nagu jumala äge. Ja läksin vaatama, sain kuttidega kokku nende klubis, vaatasin mootorrattaid, terve garaaž täis on ju, tunnen, et sees mingi väike selline adreka moment hakkab nagu käima ja küsisin siis kuttide käest, et et kuidas siis nendega sõita nagu on ja tead, äkki saaks ka kuidagi proovida ja siis mulle tehti kiiresti selgeks, et muidugi võib proovida, aga et varustus on ülioluline, et see on ikkagi väga nagu selline ohtlik ala, metsas mootorrattaga kihutamine, et saapad peavad olema head, püksid, kaitsmed, kõik igasugused sellised asjad, aga nad ütlesid mulle, et tule siia, et me nagu umbes laename siin teiste käest need tükid kokku ja siis sa saad nagu proovida, et kuidas see sõit käib. Kindad on, prillid on, kiiver on, kõik muu mudru jääb siia, tuled kustutame ära. Mina lähen koju, mõtlen, et kuidas ma kellegi teise asju nagu panen endale selga, mingid juustuseid, saapaid seal ja värke ja mõtlesin, et see tundub, et see on ikka jube kihvt, et lähen korra käin poest läbi, vaata, et ostan mingid paar asja, mis mulle tundusid, mõned asjad võib-olla saab laenata, aga ostan mõned asjad. Siis kui ma sinna poodi läksin ja olin märkamatult kulutanud, ma ei tea, 1000 eurosid saabast, põlvekaitsmed, rindkere kaitsmed, mul olid need asjad olemas, siis ma järsku sain aru, et ma olen juba selles asjas sees, nagu läksin poodi, ostsin mootorratta ja mul oli põhimõtteliselt siis tutikas varustus, tutikas ratas, KTM-i jumala korralik veel, seal oli ka 2 nii-öelda levelit, et kas see mingi eriti vinge või siis siuke tavaline, siis ma nagu täielikult diletandina ostsin muidugi selle eriti vinge, et mul on kindlasti seda vaja, on ju, täielik loll pea muidugi. Aga sellegi poolest jube kihvt, ma olen nüüd selles asjas sees. Kuigi, kui mul hakkas juba see sõit välja tulema, siis umbes 1,5 aasta pärast või niimoodi ma suutsin oma jalaluu puruks sõita seal metsas. Tekitas sellise väikse tagasilöögi, et nagu ma ei saanud, põhimõtteliselt ma olin 1,5 aastat kipsis, selle aja ei saanud sõita ja pärast see taastumine võttis ka ikkagi omajagu aega, et mul tekkis siuke auk sisse. Oot, nii see käib. Nii see käib. Sekund hooletust. 0,5 sekundit. Ja oled pikali. Kellel vähegi nagu lapsepõlvest kuskilt sellist motohuvi või asja on olnud, et see on jube kihvt lõõgastuse vorm, et lähed metsa mootorrattaga sõitma. Inimesed mõtlevad, et mis sport see on, see pole mingi sport, aga ta on tegelikult üli füüsiline, sest et sa seisad selle ratta peal püsti ja sõidad mööda maastikku, eks ole, sa sisuliselt teed
kogu aeg kätekõverdusi ja kükke, aga samal ajal saad adrenaliini, sellepärast et see on põnev. Mina käin Männikul näiteks sõitmas ja meil on seal tekkinud üks selline ring, mida me sõidame, see on 35 kilomeetrit. Me sõidame seda mingi paar tundi, et sa paar tundi teed järjest kätekõverdusi ja kükke. Meeletult hea trenn ja kui sa jõuad nii-öelda oma ringi lõppu, siis alati on see tunne, et tahaks sõita veel, nagu tahaks nagu veel, et sul ei ole see, et oled tüdinud, vähemalt mul mitte. Klubi juurde tagasi, ratas on siin, pesula on siin, pesen puhtaks, olen õnnelik, paar tundi sõitu, adrenaliini, nii et ma ei tea, jätkub vist mitmeks nädalaks. Riietumine ja riidest lahtivõtmine, et see on tüütu, see võtab palju aega. Need on nagu kõige lollim asi kogu selle sõidu juures, aga kui sa juba oled rattaseljas, siis põhimõtteliselt aeg jääb seisma, lihtsalt lased minna. Puhas kuld. Tegelikult oligi nii, et mul see metsamootorratas tekkis kõigepealt ja siis tekkis selline väike nagu arusaam, et huvitav, miks mul pole kunagi olnud mõttes tänava mootorrattaga sõita. Ma ei tea, võib-olla ma mõtlesin, et see on nagu tegelikult hirmuäratav ja ohtlik ja eks ta tegelikult nagu ongi ohtlik ja hirmuäratav ka, eriti alguses. Aga ma ostsin endale ka tänavaratta, mis on muidugi ka tegelikult liigitub hobi alla, sest et kui mul ikkagi suvisel ajal, kui mootorrattaga sõita saab tänava peal, sellisel ajal natuke juhe kipub kokku jooksma, siis ma võtan oma tänavasikli ja lähen teen samamoodi Tallinnale eemalt ühe 100-150 kilomeetrise ringi peale ja see tegelikult tõmbab pinget maha, on üli mõnus ajaveetmise vorm. Seda võib nimetada vist kruiiser tüüpi rattaks, mis tähendab seda, et kui sa siin peal istud, siis jalad on ees, mitte siin kuskil kõhu all. Ja sa ei sõida siin peal mitte niimoodi, vaid like a boss. Ta on itaallane, Ducati toode, nagu näete. Siis tal on, näed, vaata siia, ülekanne on rihmaga, mis tähendab, et siin ei ole kett, vaata on rihm, mis ei kolise, on selle võrra väiksem. Tal on selline mootor, mis on Ducatile ainuomane, need silindrid ei ole mitte sellises V-asendis, vaata on nagu rohkem laiali, nagu vist nimetatakse L, ma ei ole päris kindel, võib-olla nüüd ma eksin, aga nad on väga omapärases asendis, mis teeb ta natukene värisevaks, aga mulle selle nii-öelda kruiseriga sõites nagu see selline värin või selline tärin, mis sealt tuleb, nagu just meeldibki. Kuna see Ducati on nagu põhimõtteliselt sportrataste tootja ennekõike ja see selline kruiser oli nendel uus toode, siis on lahe asi kokku pandud. Selline ameerikalik kruiseri nii-öelda istumine ja emotsioon on ju, pluss siis Ducati sportratta performance. Ta on 1262 kuubikut, peaaegu auto ja 160 hobujõudu. Nii et põhimõtteliselt nii kerge asja liigutamiseks on siin neid hobujõude väga palju. Kiiruse ületamine, me kõik teame, on ju illegaalne. Ehk mina ei ületa kunagi kiirust. Aga kui ma tahaksin ületada kiirust, siis see mootorratas on selle jaoks nagu väga hea, väga võimeline. Te pead küll. Praegu külm mootor, siis ta käib nagu kõrgetel pööretel, aga nüüd kui ta natuke oleks veel aega, natuke lasknud tal veel aega mängida, käia, siis oleks nagu pöördeid alla ja läheb mõnusaks. Väga äge. Need kaks masinat, mis siin kõrval on minu töömasinad, selle ma laon täis helitehnikat ja vajadusel inimesi, kui ma sõidan kontserdile. See on teeninud mind juba 2008. aastast, ma arvan. Pole sellel vajakiri läda midagi, natuke roostetab siit ja sealt, aga mind see absoluutselt ei häiri, kuid mootorratas peab olema äge. Tekkis küsimus, et üldse kas mul mingit muusikalist
haridust on ja see on hea küsimus sellepärast, et minul on aga täiesti laste muusikakooli tasemel, et vanemad kunagi sundisid. Põhimõtteliselt see oli nii naljakas lugu. Lasteaias oli mul pruut ja lasteaia pruut oskas mängida koerapolkat, ja siis ma läksin umbes koju ja meil kuna ema ja isa on ka muusikud, et ma kuidagi väljendasin vist ennast nii, et ma tahaks justkui nagu klaveri, aga ma tahtsin tegelikult seda koerapolkadest õppida, ma ei tahtnud klaveritundides hakata käima, aga nad kuidagi arvasid, et kui ma seda koerapolkat tahan õppida mängima, et siis on seda parim ikkagi teha seal klaveritundides. Ehk ma olen käinud terve siis lapsepõlve muusikakoolis õppinud klaverit mängima, aga nii naljakas, kui see ka ei ole, siis ma ei armunud klaverisse nagu ära, et ma tegelikult ikkagi hambad ristis käisin ja minust pianisti nagu ei saanud, kuigi ma lõpueksamil kuidagi ikkagi 5 sain, kui ma seal neid harjutusi tegin ja Estonia kontserdisaalis olen tänu sellele siis nagu ka vist 5 lihtsalt said lõpus nagu Estonia kontserdisaalis tunnustuseks nagu ka korra mängida oma lood läbi. Aga no loomulikult see muusikaline ka selline väga algharidus andis sulle ikkagi võimaluse osata muusikat endast läbi lasta ja mõista teisi muusikuid ja ma ütlen, täna ma näen kõrvalt ja mõtlen, et kes võiks olla stuudios ja ka kontserdi helipuldis edukas on ikkagi inimene, kellel on muusikaline haridus ja hea side muusikutega ja ka võimekus luua muusikat, mitte lihtsalt ainult tehniliselt, vaid olla nagu produ ehk kõikidel nendel tüüpidel on kindlasti tulevikus palju suuremad võimalused nagu hästi hakkama saada. Muidugi tehniline haridus on ka nagu vajalik, et kui minul ei ole kumbagi korralikult, ma olen nagu puhtalt ise õppinud. Ma olen näinud palju kõrvalt häid välismaa mehi, kuidas nad töötavad. Lihtsalt minu töökoht tollel hetkel võimaldas, kui ma olin PA firmas seda nimetatakse babysitteriks, et sa oledki puldis ja teenindad helitehnikut, et kui tal on midagi vaja, siis sa nagu aitad tal ühendada ja mis iganes. Sain seda tööd teha ja samas sain siis silmad punnis vaadata, kuidas see hea mees tööd tegi. Et tänapäeval on muidugi koolid jube heaks läinud, sa saad Eestis mitmes koolis juba seda helitehnilist haridust omandada. Aga kindlasti tasub ka leida ikkagi neid vanemaid tegijaid, kelle kõrvalt siis ka õppida. Ma soovitan väga seda võimalust leida, sest et ma arvan, et siis teie areng saab olema hüppeline, et ise katsetades ja YouTube'i, tänapäeval lisaks veel YouTube on ju, sealt ka loomulikult saab jube palju informatsiooni, kas või see sama klipp, mida me siin ju praegu teeme, tegelikult läheb ju sinna just selle mõttega, et ka anda infot välja ja kogu internet on seda täis. Aga sa ei saa jälle sa ei saa küsida, eks ole, sa ei saa küsida, miks sa nii teed või see ei ole ju lubatud equalizeri umbes tõste, miks sa nii teed, on ju. Et seda sa saad ikka inimese käest küsida ja kui see võimalus avaneb, siis küsige ja tulge minu koolitustele. Okei, seda nüüd vaadake ise, mida te sisse panete, aga räägi sellest ka, et kuidas. Ma kujutan ette, kui keegi ehitab maja ja sa saad küsima ta käest, mis tööriistu sa kasutad, ma ei tea, kas see inimene hakkab nimetama või tal on kohvris need on ju, siis ta vaatab võib-olla ise ka huviga, et näe, siuksed tööriistad. Ma ei mäletanudki, et mul siuke on.